pescando en el río Bravo. Como podrán ver, allá está mi bolita, Ahí estoy yo. Puta madre, no agarro ni huile. Voy a tener que dejar mi cañita aquí, a ver si no se la lleva un tiburón. Ay. Aquí en este hoyo la dejo. Y ahora me voy a poner a grabar. ¿Quién como yo? ¿Quién como yo? No hay nadie. Agárrala. Ahí voy. Tome la pectorina, ¿eh? Según mucha madre me estoy grabando, ¿no? Ahorita se me fue un cuilote, güey. Les voy a enseñar mi gran pesca que llevo. ¿Ya vieron? Esa la agarré yo.